chikli, karbi, atay hakopen, nokuha sa ilong ayut, say katiki, intong tulang kating, ritno, bomlang. Borlie, kiri, rong asan, kapinkat ating pen, jursong riso ijang, aterong atunapang kapinkat ating pen, jir download. Alun pusdami, do, alun apun hen, Borlie kiri, nang ju, alam ti, star ilang ti, from jinsay ng ji. Jir kedang ahot, ritnong chingdi kanho, lapen ritnong chingdi kikana hula dun lapen, cheng buru, from chuy, from, cheng kombang, lapen kapret, abarin, nirdong, sopen, kan, Don Bus Pulte, Karbi Kikan Artist Domo. So ladies and gentlemen, this is a Karbi traditional dance which is called the Ritnong Chingdi. This is a traditional dance songs of the Karbis related with one of the 6 swing festivals celebrated in the first part of the dance event. It is performed with great engineers and traditional gantry. This dance demonstrated the various stages of the process of cultivation, right from the swings of seeds to the wrapping of crops. Don Marlito, Labang Soki kan dia litong Karbi Purki Molong, Bositame Lito Malong, Doi Kilo, Labang Soki kan Lake Ritnong Chingdi, Labang So Ritnong Chingdi Kopi Pote Litong Kikan Porang Kok Ma Polakang Te Litong, Labang So Kan Garing, Karbi Kai, Litong Chini, Kakoben Bositame Litong, Inyong Rit Sai Katigi Bom Ahut Pen Non Kuan Bustamele to Bington Titin Pen Labang So Ritnong Chingdi Labang So Kita Nelbon Kanton Bom Pen Ito Ritnong Chingdi Labang So Kita Bang Ito Kaike Bustame Ito Labang So Sai Katigi Apor Ko Ito Kanton Bom Bom Pen Kuan dah ini tuh labang sopur di motor pom siang bawa motor kali itu labang soki kan lom ini tuh alun jerdo lagi itu Borlie kiri rongsar tapi khara tengken jersong isoi jangan terak tuken tapi khara ten jerdan le alun tuh setame dua kilodon kali itu Alo na bang kilapuan mo? Borlie kiri nang jo lampi Isay lampi kung say ng ji Jir kita mahot Ritnong Chingdi Kankot bom Dobong Lapen Ritnong Chingdi Kika nahot Alun ten Ilitong Kaprek Nirdong Prakso Gusto ilitong Hip-hip ko Don malitong Cheng Guru, Dong Chui, Dong, Cheng Kumbang, Lapusona Cheng Kusamel itu Labang So, ang dialog paciton konsil itu, Lahai Hui, Amir Dong Prakso Kusamel itu, Hip Heng Kotko,
Chorolo